USA-p Kalaallit Nunaat qanimut suleqatiginissaa pingaartikkaa suleqatiginninnerulernissarlu anguniarneqartoq USA-p Danmarkimi aallartitaata Carla Sandsip Katuami saqqummiussinermini oqaatigaa. This is one of my top goals, to increase our Kalaallit Nunaannik suleqateqarneq sinniisoqarnissarlu anguniakkama pingaarnerpaannut ilaavoq, isumaqarpunga Kalaallit Nunaat Issittumut matuersaataasoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut naalagaaffimmit isumaginninnermut ullumikkumiit ikioqqusariaqarput. Taama Inatsisartuni partiit amerlanerussuteqartut kissaateqarput. Maannalu partiit anginersaat, tassa Siumut, naalagaaffimmiit ikiorneqarnissamut akuersaalerpoq. Imigassamik ajornartorsiortut, meeqqanik sumiginnaanerit, kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut, imminut toqussimasut amerlasuut, ajornartorsiutit ilaatigut tamakku DR piviusulersaarusiaani ersersinneqarmatali oqallinnersaarsuaqarpoq. Nassuerutigiinnassavarput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqarpoq. Altid hjemmet, det foregår. Iliuuseqartoqarnikuuvoq. Soorunalimi. Naalakkersuisullu isumaginninnermi naalagaaffimmiit ikioqqusariaqartut maanna suaartaatigineqalerpoq. Piffissanngorpoq oqassalluta, aap, ikiortariaqarpugut, meeqqagut ikiorneqartariaqarput, qisuariartariaqalerpugut maannakkut. Suleqatigiinnissaq aallartisarneqassappat uagut nammineerluta oqassaagut, aap, ikiorneqarnissatsinnut pisariaqartitsivugut. Suleqatigiissitsisut Atassut, Demokraatit, Partii Nalerarlu isumaqarput tassa nunarput avataaniit ikiorneqartariaqartoq. Isumaqarluinnaratta ilagut ikiugassat apeqqutaanani kikkut ikiuunniarnersut piaarnerpaamik akuerineqartariaqartut. Folketingimiillu arlaleriarlutik Namminersorlutik Oqartussanut ikiuinissamut neqeroortareerput itigartinneqartarlutillu. Taamaammat sakkortuuliorpugut aamma ippassaq. Mittarfissuarnut aningaasaliinissaq akueriarlugu taava meeqqat pineqalermata tunuarternera taanna akuerinngilluinnaqqissaaratsigu. Nunatsinnilu maanna partiit anginersaat, tassa Siumut, ikiuukkusuttunut itigartitsisarput ikiorneqarnissamut ammallutik oqaatigaat. Uagut isumaqarpugut aamma periarfissaq tamanna soorunami ammatinneqarnissaa kissaatigivarput. Naak partiit amerlanerussuteqartut ikiorneqarnissamut nilliaateqaraluartut ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq Siumukkormiut takoqqaarniarpaat. Naalakkersuisut peqqissutsimut massakkut una qaammat ingerlanerani angalanissaminut suaaruteqarnera taanna isumalluarfigaarput. Taavalu tassani takoqqaarusutaat uagut taperserparput tassa pisariaqartitsineq qanoruna annertutigisoq. Taavalu sulisoqarnikkut unammilligassat immaqaluunniit kivissinnaasaat nalilersorneqaqqaassapput. Taava taassuma kingorna taanna periarfissaq tigunissaanut Siumut aamma ammavoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen partiit amerlanerussuteqartut nunatta avataaniit ikioqqunermi kissaataa pillugu ullumi apersorparput. Taannalu isumaqarpoq suut Tasiilami ajornartorsiutaanersut neqeroorutillu suut kommuniniit amigaatigineqarnersut qulaajarneqaqqaartariaqartut. Neqeroorutaareersunimmi suni allanik saniatigut aallarniisoqassanersoq takujuminaatsippaa. Iliuuseqarnerit assigiinngitsut ingerlareersut qaavisigut sunik allanik aallarniisoqassanersoq takujuminaatsittorujussuarpoq. Toqqaannartumik isumaginninnermut tunngasunik suliaqarfiuvoq kommuni. Taakkua suleqatiginngikkutsigit Naalakkersuisut tungaaninngaanniit oqarsinnaanngilagut uku naammassinnginnassiit tiguagut. Kisianni taamaattumik suleqatigiinneq ersarissorujussuaq, ila. Tassanngaannarsuaq iliuuseqarnissaq takorlooruminaatsittorujussuuarput suussanersoq, paasinaguluunniit sukkununa pisariaqartitsisoqartoq. Ila nalunngilarput meeqqat inuusuttullu imaluunniit ilaqutariit immikkut ikiorsiiffigineqartariaqartut, taakkua kommuniminngaanniit ilisimaarineqaqqissaarput. Taamaattumik Naalakkersuisuninngaanniit, partiininngaanniit oqaannarta qaa ikiorniarsigit, sunik sumullu ikiuinissaq sammissanersoq sammeqqaarnagu. Isumaginninnermut naalakkersuisup Tasiilamut maajip 29-ani tikeraasalluni oqaatigaa. Tassanilu innuttaasut qanimut peqatigalugit suut ajornartorsiutaanersut paasiniassallugit. Ikinngutigiinnerput suleqatigiinnerpullu annertusiartortup malitsigisaanik Kalaallit Nunaat Amerikalu nukittunerussapput. Taama oqarpoq Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Carla Sands, taanna Katuami Future Greenlandimi ullaap tungaani saqqummiussivoq. USA-p Kalaallit Nunaanni sinniisussaanik Carla Sands atorfinitsitsereersimavoq. I'll look forward to talking about that in the panel discussion. Amerikamiut aallartitaat Carla Sands Katuami saqqummiussinermini USA-p Kalaallit Nunaat qanoq pingaartitsigineraat oqaatigaa. Taamaammallu nunatsinnut attuumassuteqarneq annertusarnialeraat aallartitap nassuiaatigaa. Excited to learn about this new office and what This is one of my top goals, to increase our Kalaallit Nunaannik suleqateqarneq sinniisoqarnissarlu anguniakkama pingaarnerpaannut ilaavoq, isumaqarpunga Kalaallit Nunaat Issittumut matuersaataasoq. Nunarsuarmi naalakkersuinikkut avatangiisinullu tunngassuteqartunik ingerlatsinermi tassami sutigut tamatigut pingaaruteqarpoq. Amerikamullu saniliulluni. Sanileraassi nuannersumillu attaveqaqatigiinnissaq anguniarparput. Suleqatigiinneq annertusarniarlugu qaffasissumik atorfilimmik Kalaallit Nunaanni ukiup affaa sulisartussamik ukiullu sinnera Københavnimi aallartitaqarfimmi atorfeqartussamik toqqaapput. So in Washington, from the Anguniagara kiisalu Københavnimi anguniakkagut qanoq pingaaruteqartigineri Washingtonimi qaffasinnerpaamit paasilluarneqarpoq. Danmarkimi kunngeqarfiuvoq Kalaallit Nunaallu tassunga pingaarutilerujussuuvoq. Taamaammat qujarutigeqisatsinnik nunanut allanut sullissinermi Washingtonimi atorfeqarsimasoq Kalaallit Nunaanni sinniisorilerparput. Taannalu ateqarpoq Sung Choi. Taassumalu nunatsinniinnermini pingaarnertut attaveqaatissat pilersinniartussaavai. Enhance our people-to-people ties. Inummiit inummut attaveqaqatigiinneq qularutissaanngitsumik pingaarnerpaavoq. Taamatullu aningaasaqarnikkut niueqatigiinnissamullu attaveqaatit annertusarniarlugit periarfissanik ujartuissaanga. Taamatuttaaq Kalaallit Nunaata aningaasarsiorfigisinnaasaminnik ujartuinerani Kalaallit Nunaata naalakkersuisoqarfia peqatigalugu akuerusuppugut. Sung Choip saniatigut kalaallimik atorfinitsitsiniarput. To support this effort, we will also hire a full-time Suliniut tapersersorniarlugu tamakkiisumik atorfeqartussamik kalaallimik Nuummiittussamik atorfinitsitsiniarpugut. Future Greenland Sulisitsisunit aaqqissuunneqartoq tamatumuuna qulequtaqarpoq aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarneq politikkikkullu namminersorneq. Aaqqissuussamut inuit 400 missaanniittut peqataapput. Ulu, sakkutut ulorianartutut isigineqarluni Facebookimi nittarsaateqqusaajunnaaraluarpoq. Although these aren't weapons, they're good at cutting a lot of things. Eqqumiitsuliortoq Kenneth McKay naggueqatigiit inunneersoq ululiortarpoq. Facebookikkut nittarsaattarlugit. Facebookilli nittarsaassineri unitsippai, tassa ulu sakkutut isigineqarmat sakkullu Facebookikkut tuniniaqqusaanngimmata. CBC naapertorlugu McKayip Facebookimut naammagittaalliuteqarnerminut ulu ilitsoqqussamik saviunerarpaa ukiunilu tuusintilikkaani naggueqatigiit inuit piorsarsimassusaannut ilaalluni pingaaruteqarnerarlugu. Facebookili tamatuma kingorna utoqqatsissuteqarpoq ulullu maannakkut nittarsaaneqaqqissinnaalerput. Demokraatit partiini kingullersaallutik Folketingimut sassartitassaminnik saqqummiussaqarput. Folketingimut juunip ulluisa tallimaanni qinersinissamut partiip Inatsisartunut ilaasortaasa ilaat Nivi Olsen qinigassanngortippoq. Nivi Olsen Folketingimut qinigassanngortinnermini sammisassamisut pingaarnertut suliariniagai tassaapput meeqqanut atornerluisartut sakkortunerujussuarmik pineqaatissinneqartalernissaat. Ilumoorsinnaanngilaq meeqqanik atornerluisimasoq qaammatialunnguannaat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmeereerluni aqqusinermi naapinneqarsinnaasoq. Tamanna qanoq iliorfiginiarpara. Taamaallaat sakkortunerusumik pineqaatissinneqarnissaat Folketingimi sulissutigisinnaavara, Nivi Olsen Facebookimi allappoq. Kujataani immap naqqani kaappilimik iluarsaasiniarneq sikorsuarni kinguarsarneqassanngippat aqagu aallarteqqinneqassaaq. Taamaassappat angerlarsimaffimmi internetti qaminneqarallassammat kaappilimik iluarsaasiniarneq tamatumuuna iluatsittariaqaraluartoq atuisuniit Tele-Postimiillu kissaatigineqaraluaqaaq. Tamarmik tassa sulisarpunga. Ipaluk Steffensenip angerlarsimaffimmini wifi ima ittoq atugarigamiuk internet ikumatittuaannangajattarpaa. Angerlarsimanninni annertunerpaamik tassa internet atorpara. Soorlu Facebook, e-mail, arlaannik soorlu paasissutissanik aallerlunga. Soorlu napparsimaviunermut allattoq. Umiarsuaq una immap naqqani kaappilimik iluarsaasiartorluni Kujataanukaqqippoq. Aqagumiit iluarsaasinissaq aallarteqqinneqassangatinneqarmat angerlarsimaffinni internet kingumut qaminneqartussanngorpoq. Artarnassamaaqqaaq, qanoq amigaatiingaatsiassavarput, soorlu uatsinni ila Facebookimi atortarakku taavalu aamma paasissutissanik ujaasinik soorlu assigiinngitsunik taavalu aamma suliffinni amigaatigissaqarpoq. Nalunngilara suliffeqarfiit suli internetteqassapput kisianni arriitsuaqqamik. Taava suliniarnerput aamma ilimagaara arriililaassasoq. Kaappilimilli iluarsaasiniarneq ippassarli aallartinneqartussaagaluartoq sikorsuarnit ajoqusersorneqarpoq. Tassa imaattoq kaappilimik suliarinnittussaq sapaatiummat Qaqortup avataani apuuppoq, kisianni tassa paasivaa sikoqartorujussuusoq suliarinniffiussaq. Taamaakkami maannakkut suliaqarsinnaanngikkallarpoq taakani uninngagallarlunilu. Immallu naqqani kaappilimik iluarsaasiniarneq aqagumiit aallarteqqissangatinneqarpoq. Naatsorsuutigivarput aqagu pingasunngornermi suliarinninneq aallartinneqarsinnaassasoq. Kisianni tassa apeqqutaaginnaavipput sikut inissisimanera silalu qanoq innera. Kisianni maannakkuugallartoq tassa atuisut internetti aqagu qaminneqarnissaanut kinguarteqqapput. Kisianni soorunami imaassinnaavoq allanngortoqarsinnaasoq. Immallu naqqani kaappili iluarsaaniarneqartoq kilometerit pingasut Ititsisuilimmiimmat suli iluatsinneqanngilaq. Siullermik anorersuaqattaarnera pissutaalluni iluarsaasiniarneq unitsiinnarneqarmat massakkut iluatsissasoq neriuutigineqaraluaqaaq. Tassa sivitsorami imatut inissisimanerput piareernissaat qilanaarisorujussuuarput. Neriuppunga aaqqipallakkunikku iluaqutaassaqigami. Aaqqipallappoq taava misigeqqissanngilarput qameqattaartoq. Taamaammat qamikkunikku aaqqikkunikku tassa. Kujataani angerlarsimaffinni internet aqagumiit qaminneqassappat qaminnganera ulluni 15-iniit 20-nut Tele-Postimiit sivisussuseqassangatinneqarpoq. Tele-Postip Canadami pilersuisuata kaappilia fiberiusoq kittorarsimasoq Tele-Post ilisimatitsivoq. Kittorarneq erngerluni suliarisariaqarmat Nuummiit Upernavimmut unnuaru nalunaaqutaq pingasuniit arferngup qeqqata tungaanut internetteqassanngilaq. Kaappili fiberiusoq iluarsaaneqannginnerani kittorartooqqissagaluarpat Nuup Upernaviullu akornanni internetteerutissasut Tele-Post ilisimatitsivoq. Taamaattoqassappallu aaqqissuussineq aallartinneqapallassasoq Tele-Post allappoq. Kalaallit Nunaata Kujataani innuttaasut Tele-Postip sullitai aamma qaammataassakkoorlugu attaveqaatillit eqqorneqassanngillat. Timmisartut imaanut mittartut marluk Alaskap kujammut kangisissortaani illoqarfiup Ketchikanip ungasinngisaani apormata inuit tallimat ajunaarput ataaserlu maqaasineqarluni. USA-mi nutaarsiassaqartitsivik NBC News taama allaaserisaqarpoq. Timmisartut marluk katillugit 16-inik issimasoqarput. Taakku umiarsuarmut takornariartaammut Royal Princessimut Vancouverimit aallaaveqartumit sapaatip akunnera angalareerlutik timmisartunut ilaapput. Ilaasut akornanni qulit umiarsuarnit annaanneqarput, taakkunannga pingasut perulullutik. Timmisartut tamaani ualikkut aporput, silalu atoruminaraluarpoq. Apornerannut suna pissutaasimassinnaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Sri Lankami akiniaanerit perulluliornerillu pissutigalugit innuttaasut oqartussanit unnukkut qulingiluaniit unnuakkut sisamat tungaanut aneqqusaajunnaarput. Kristumiut muslimillu sapaatip akunnerata naanerani aporaapput. Pisiniarfiit igalaavi ilaatigut aserorterneqarlutik inuillu arlallit aqqunartiterlutik. රට පුරා ඇඳිරි නීතිය පනවන්නට Sakkutuut politiillu isumannaallisaasut pisinnaatippakka aneqqusaannginnermut malinninngitsunut eqqissiviilliortitsisunullu sukannersumik iluiseqarfigisarnissaannut. Sri Lankami oqaluffit akunnittarfiillu arlallit qanittukkut qaartartumeerneqareersullu inuit attaveqaqatigiittarfiini sakkortuumik oqallittoqalerpoq. Kingunerisaanillu eqqissiviilliortoqalerluni. Illoqarfissuillu ilaanni sapaatiummat unnuakkut eqqissiviilliortoqarnera pissutaalluni inuit internettikkut attaveqaqatigiittarfii assigiinngitsut Facebook taakkununnga ilaalluni Sri Lankami oqartussanit matuneqarput. ඉතා සුළු බියසුළු අන්තවාදී පිරිසක්. Eqimattat mikisut inuit sussuseqanngitsunut pigisaannullu ikkatiginninnerat unitsinneqartariaqarpoq. Oqaatigissavara. Naalagaaffik inatsisaatsuussuseq tunngavigalugu aqunneqarnavianngilaq. Sri Lankami muslimit peqqarniisaarniat kristumiut oqaluffiini naalagiat akunnittarfinnilu takornarianut aprilip 21-ani qaartartumeerimmata inuit 259-it toqutaapput. Kinap kulturikkut avitseqatigiinnerit naalagaaffiup iluani nunanullu allanut ingerlatsiffigai. Naalagaaffiup Kinap palitsertartuisa Japanimi illoqarfissuarmi Tokyomi isiginnaagassiaq Raise the Red Lantern kalaallisut nutserlugu Naneruarfik aappaluttoq qaffatsillugu tallimanngormat takutippaat. Qitittartut 120 Tokyomi takutitseqataapput palitsertarfiullu ukiut 60-it matuma siorna pilersinneqarneraniit aatsaat taama annertutigisumik Japanimi takutitsisimasut eqqumiitsuliortutut aqutsisuat Feng Ying oqarpoq. 这个底蕴。 Maniitsormiut pillugit piviusulersaarut erinisunnerup kingorna Maniitsumi atuarfiup aulaani unnummut takutinneqassaaq. Tassanilu piviusulersaarummi ilitsersuisoq Ståle Pilskov pingaarnertullu inuttaasut pingasut najuutissapput. Takusoqarnikuunngilaarsinnaatsigu. Taama pilersaarut angitigisaq. Neriunartupilu taakku. Piviusulersaarut una tassa danskisut Håbets Ø Maniitsormiut unnummut isiginnaarsinnaavaat. Erinisunnerup kingorna piviusulersaarutaavoq pisimasuinnik tunngaveqartoq. Maniitsoq ilisaritinneqarpoq taamatullu Alcoap suliniutaanut tunngavoq. Suliniutillu utaqqineqarneranut aamma tunngalluni. Amerikamiut aluminiumiorfimmik suliffeqarfiat Alcoa Maniitsumi aatitsiviliussalluni 2006-imi aalajangerpoq. Alcoalli aatitsiviliornissamik pilersaarutini ukiut qulit qaangiummata unitsikkallarpai. Maniitsormiullu isumalluaraluartut pakatsipput. Ilaatigut tamakku piviusulersaarummi sammineqarput. Piviusulersaarut erinisunnerup kingorna Atuarfik Kilaaseeqap aulaani unnummut arfineq-marlunniit isiginnaarneqalerpoq. Nalunaaqutarlu qulingiluanut takuteqqinneqassalluni. Maniitsumi takutinneqareerpat Nuummi, Sisimiuni Ilulissanilu aamma takutinneqassaaq. KNR TV-kkut kingusinnerusukkut aallakaatinneqassalluni. Tamakkuupput ullumi Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu taamaannerani takkuteqqissaagut, unnussiorluarisi.